Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazirana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqrarun bi wahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu i'tirafan li nubuwwatihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min jami'i ummati amma ba'd. Anu kusimkurin di hormat Ketua BKM kari Bini Sepuh Tokoh Masjid Nurul Islam anu hadir oleh ibu-ibu, bapak-bapak di majelis taklim anu sanesna anu hadir di majelis saat yang kusimkurin di hormat. Alhamdulillah puji kali syukur milik Allah kalian kudrat irodat Allah subhanahu wa ta'ala ulang sadaya masih kene di pasihan waktu bikin sasarangan nama muridin masjid nolabahan di 1 Agustus anu gaduh sejarah bikin ulang sadaya disebutkan hari kemerdekaan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah hadirkan ulang sadaya wabil khusus negara Indonesia salaminasi merdeka. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat wa salam biar dilimpahkeun ka panutan urang sadaya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in dan tabi'in dudugi ka urang sadaya sajumlahna mudah-mudahan salamina mutaba'atkan ajaran Nabi nanjurkeun agama Allah. Mudah-mudahan orang sadaya ingin syafaatul menjaga yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amanfaatkeun parilah majelis sadaya akan membahas tema dina ieu wengi. Urang manfaatkeun ngayumna sajumlahna urang sadaya di masjid kalayan pinuh keyakinan majelis taklim disebutna tempat anu mustajabah. Mudah-mudahan wasilah amal soleh hari di majelis sejak nyuhunkeun ka Allah. Pitulung magfirah ridho sang rahmatan Allah. Mudah-mudahan sejumlah orang sadaya ditakdirkeun ku Allah dipasihan yuswa panjang barokah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma tawfil umurana wa sahih absadana wa aksir amalana wa barik lana fi al-fadhil hadis di madrasah di masjid para ulama salafus saleh para awliya Allah minal masyriqi wal maghrib, para syuhada wa sholihin, para mujahid, para kiai, para ajunan, para asatid, para pengajar dengan agama Allah, itu selalu berjalan di atas Allah. Umumkan kaum muslimin wa muslimat, mukminin mukminat, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tudillana ba'dahum waghfir lana wa lahum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mewarisi nilai kepahlawanan dalam mengisi kemerdekaan. Jadi tema nanti bab pahlawan sareng bab merdeka. Merdeka. Alhamdulillah disambungkan. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana iza qadima min safarin panazara
أوضع ناقته وإن كان على دابة حركها من حبها رواه البخاري وابن ماجه والترمذي وفي الحديث دلالة على فضل المدينة وعلى مشروعية حب الوطن والحنين إليه. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fa nazara ila juduratil madinati aw du'a naqatahu wa in kana 'ala dabatin harrakaha min hubbiha rawahul Bukhari wa Ibnu Majah wa Tirmidzi. Sarang sadaya. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin fa nadara ila juduratil madinati aw du'a naqatahu wa in kana ala dabatin harrakaha min hubbiha rawahul Bukhari wa Ibnu Majah wa Tirmidzi. Diulang. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam التي أوضعنا قتله على دابة حركها رواه البخاري وابن ماجه والترمذي. Dihafal. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fa nadara ila juduratil madinati aw du'a naqatahu wa in kana ala dabatin harrakaha min hubbiha rawahul Bukhari wa Ibnu Majah wa Tirmidzi. Bapak-bapak sarang, bapak-bapak hukum, mangga Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fa nadara ila juduratil madinati aw ala naqatahu wa in kana la dabatin harrakaha min hubbiha rawahul Bukhari wa Ibnu Majah wa Tirmidzi. Mana Bu? Sarang Ibu. Ibu sarang.
Iya. Wabnu Majah wa Tirmizi. Sekarang sadaya. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fanazara ila juduratil madinati awdu'a naqatahu wa insana ala dabatin harrakaha min hubbiha rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wa Tirmizi. An Anas bin Malik, di sahabat Nabi Anas bin Malik. Anas bin sahabat Nabi kan. Kita menyebutkan ilmu hadis anjina sebagai sanad hadis. Kan sanad hadis aya matan hadis, aya rawi hadis. Makana kana iza qadima. Wa Anas bin Malik jadi di hadis mengupikan hadis anu ngajelaskeun perkawis cinta tanah air. Jika nalika yang besar dibantu tidak ada hadis cinta tanah air kan berarti kan macam kan kadang-kadang saya di TikToknya tidak ada hubul watan yang iman itu bukan hadis, betul hubul watan yang iman bukan hadis tapi bagian di nasihat hadis. Hadis cinta tanah air. Anas bin Malik dari sahabat Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna amin. Qala parantos nyari Anas bin Malik anna Nabi sallallahu alaihi wasallam satosna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kabukosan berarti hadis fiqhiyah ini. Jadi kan orang diajar ilmu hadis kamari kan diajar tafsir punya. Ya orang diajar hadis. Berarti aya hadis fiqhiyah, hadis qauliyah, hadis takririah. Hadis fiqhiyah, hadis adalah perilaku Nabi nu disangekeun ku sahabat. Fiqhiyah. Nabi ngidamel, Nabi ngalakonan, Nabi ngalakukeun, nah itu kan bahasa hukum. Nabi ngidamel kana hiji perkara, teras ditingali ku sahabat, sahabat nyarioskeun. Itu disebut hadis fiqhiyah. Ada uningan, ada orang malah muta'alim kan. Orang kelas atau saya itu muta'alim, saya mustami. Mustami makan ngupikeun hukul. Mustami mah ya tidak jelas. Misalnya ibu tadi di mana? Di Nurul Islam. Pas naon di ustaz teh ngobrolkeun mewarisi nilai kepahlawanan dalam mengisi kemerdekaan. Kan jelas. Jadi orang gaduh bahasan jelas. Apal hadisna apal Anas bin Malik lahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana iza qadima min safarin itu kan panadoro ila jujuratil madinati kemudian audwa naqatahu wa in kana ala dabatin harakaha min rubiha rawahu Bukhari Ibnu Majah dan Tirmizi kan jelas. Jadi orang biasa ngejelasin kan misalnya suatu hadis insya Allah minimal orang terang secara keilmuan gitu. Anak Nabi sakosna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam muga wapan rahmat sareng kahormatan kang Allah ka kanjeng Nabi. Karena kabuktosan iza di mana-mana qadima dongkar datang min safarin dina safar teh naon perjalanan angkat-angkatan. Kanjeng Nabi tos safar muli. Panazara maka ningal kanjeng Nabi ila juduratil madinati ka dinding-dinding Madinah, tembok-tembok Madinah. Tebih keneh tos katinggal sunatan pas aja mulai ke Ciamis namanya di lawang terus katinggal Pak gopura Ciamis gitu kan. Nah mempercepat langkahnya gitu kan. Audwana kotaku maka kanjeng Nabi mempercepat langkahnya. Wa ingkan ala dabatin wa ingkan sama mengkabokosan kanjeng Nabi ala dabatin nunggang dina hiji tunggangan bawa kuda atau nabi keledai kabokan kuda atau nabi unta harokah magerakeun kanjeng Nabi kana eta keledai supaya enggal lumpangna min hubbihan saking cintana ka Madinah. Itu kan ngobrol tentang air Pak. Tentang air. Disebutkan ini wafil hadis rawahu Bukhari Ibnu Majah Tirmizi wafil hadis dalam hadis ini dalalatun nunjukkeun ala fadil Madinati kana kautamian kota Madinah wa ala masu'iyatin dan menunjukkan syariat syarat dimas'urkannya
Artinya dimaksud adalah disyariatkannya hubbil waton, cinta tanah air, wal hanini ilaihi, dan merindukannya. Jadi dalilnya dalil cinta tanah air. Nalika ngobrolkan merdeka kan merdeka balap karung itu kan intinya cinta tanah air. Dalilnya ya kan karena kadang dalil kan. Jadi dalil kan yang sudah jelas dalil namanya sudah saya. Jadi dalilnya dalil cinta tanah air. Kanjeng Nabi ngobrolkan Madinah, dan kanjeng Nabi orang Indonesia ngobrol ke Indonesia. Ya, maka salah nalika orang Indonesia malah mengalaguna ya tarim. Ya di situ kami kan tanya, bab nasabkan. Kami bilang orang Indonesia, kudu Indonesia, orang itu malah merindukan tarim. Nah, tarim mati Yaman kan ya. Itu tempatnya kan kedauningan orang Seresa. Nah itu. Maka hadis ini menjadi dalil bagi kita ini harus cinta Indonesia. Nah, maka ketika berbicara cinta Indonesia terkait dengan adanya kemerdekaan, alhamdulillah. Dijelaskan hadis di atas menunjukkan disyariatkannya untuk mencintai kota Madinah dan tanah air sebagai tempat kelahiran serta merindukannya. Maka yang pariposo sepun menyebabkan sok farahilap kalmah nah itu sebenarnya orang Garut pasti emote ke Garut, orang Ciamis pasti emote ke Ciamis, orang Tasik, orang Sumedang, orang Cianjur, orang mana baik pasti bakal emot kalmah ada lagi di piwara bukan Nabi itu kan pasti bakal emot baik ya weng minimal 1 tahun saya yang mudik ini kita bisa dengan cinta tanah air Madinah. Disebutnya hubbul waton, cinta tanah air. Mencintai tanah air termasuk di dalamnya memperjuangkan kemerdekaan. 1845 Indonesia merdeka, alhamdulillah. Kan saya merdeka teh kurang dijajah ku Walanda, dijajah ku Jepang, dijajah ku Inggris, kami sebutkan dijajah ku sekutu namanya nikah. Netherlands Indische Company, gitu kan? Nikah Netherlands Indische Company, gitu. Itu kampung sejarah kan. Pada uning ke sejarah eta, maka kedanama, gitu kan? Kedanama misi kemerdekaan itu tong balap kurupuk wae. Ada ayat penjelasan ieu kedanama. Karena sudah ditekeneng sanes, mangga wae eta mah mungkilan ilmu generasi kita. Hilang. Jadi kadang-kadang saat acan ayah balap kurupuk, balap karung, balap kaleci, balap masukkan paku kana botol, gitu panjat pinang. Kadang-kadang ayah ulah bahasan sejarah. Supados tadi putra-putra urang, icu-icu urang, nusahana berurang, kan urang bukan pelaku sejarah terang. Ternyata kampung teh disebutkan pahlawan teh luar biasa jasana teh. Moal kawas bisa moal tiasa kieu urang sadaya, moal tiasa ngaos kieu lamun teu merdeka. Moal tiasa ibadah tumanina lamun teu merdeka. Moal tiasa ka masjid lamun teu merdeka. Margi sieun diudag-udag ku walanda. Sieun penjajah dia. Maka orang wajib syukur ka Gusti Allah. Alhamdulillah. Nganuhunkeun ka sebenarnya Nabi syukur teh kadang nganuhunkeun. Amun kajalmi nganuhunkeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yaskurinna lam yaskurillah. Barang siapa nu tara nganuhunkeun ka jalmi maka eta jalmi moal bisa syukur ka Gusti Allah. Kumaha cara nganuhunkeun tah kedah apa sejarah sehingga ngucapkeun mudah-mudahan para pahlawan anu parantos nuntutkeun urang sadaya aya dina nikmat kuburna Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu saya. Kemerdekaan merupakan suatu eksistensi kemandirian. Jadi bahasanya kan di bahasa akademik lah, bahasa kampus tapi kada uningan. Jadi mengintegrasikan bahasa kampus dengan bahasa masyarakat. Jadi pemilih piper mah tidak punya bahasa orang punya. Di Nasratan berarti udah ngomong bahasa akademik gitu ya. Kemerdekaan merupakan suatu eksistensi. Eksistensi adalah
Excel bukti kemandirian, kemampuan dan kematangan dari suatu negara yang semula dijajah menjadi bebas menentukan nasibnya sendiri. Kampungku dijajah nombotan sejarah kan terus 50 tahun. Dijajah ku Belanda, dijajah Jepang, dijajah disebabkan ku sekutunya tak Inggris serang Belanda bikin kaya perlawanan seperti perlawanan Bung Tomo di Surabaya ya. Kayak perlawanan Muhammad Toha di Bandung Lautan Api karena mereka apa deh kadang unik sejarah. Jadi Muhammad Toha itu bersejarah kan Muhammad Toha Bandung Lautan Api jadi ada BLA katanya BLA di mana yang diabadikan ke saya kadang abadikan itu supaya kurang saya hilang sejarah jadi lapang Persib tapi Persib nama di itu nama di Jalan Karupan di BLA ya Bandung Lautan Api itu kan saya Bandung Lautan bersejarah orang teh kampung di Bandung teh di Bola udah sepakat sama saya Muhammad Toha sepakat warga Bandung sadayana daripada hidup di jejak Belanda mending kurang belum imah sadaya ada itu Bandung Lautan Api di belum sadaya itu kan kesepakatan kapukur disebutkan dari saking alimna dijajah duit jadi nanti kan tahun 45 atau Sumareda kan si mana Belanda investasi si Inggris apa dari Indonesia di sejarah sama diraos di Indonesia mantu balagur tentunya rempah-rempah nasuur gitu. Itu terkait dengan penjajahan. Maka dalam sejarah disebutkan kenapa mereka menjajah ada tiga misi yang disebut dengan God, Gospel, and Glory. God karena ingin punya emas kekayaan. Gospel adalah karena memang tujuan untuk menyebarkan agama, ya. Kemudian glory adalah merupakan bagian dari yang disebut dengan kemakmuran atau identitas status sosial. Jadi upami bangsa menjajah status sosial, itu bangsa adidaya, bangsa superpower. Itu maka disebut status sosial. Di nalika bangsa negara ngajajah ada kebanggaan tersendiri bisa ngajajah. Itu disebut dengan tadi kan antara Inggris, Spanyol itu berlomba-lomba. Upami Spanyol kan Amerika Latin kan. Spanyol ke Amerika Latin, udah kada uning ada tuh. Margina mari kan nemutkan dina ahli sejarah itu akan terulang kembali kalau tidak siap dengan bentuk yang berbeda. Istilah ilmu disebut dengan repeating history, akan pengulangan sejarah. Gitu. Jadi bisa jadi sejarah terulang, bisa jadi biji mangsa bakal dijajah tapi dengan bentuk yang berbeda, dengan cara yang berbeda. Maka muncul istilah jajah ekonomi, ya. Itu kan istilah itu kan dengan bentuk, tapi ini tidak penjajahan. Atau orang ngebahas tapi bisa di politik, di politik. Tapi setidaknya orang terang cara berpikir terkait dengan penjajahan. Sehingga sekarang kan banyak orang yang melupakan itu nilainya lupa. Jadi kan lebih kepada euforia, lebih kepada disebutkan bunga hunkul bari jeung apal hayang bunga eta teh kumaha carana. Kan sejati nu hoyong bunga bari jeung apa tersebut hayang bunga tapi mung susah. Kadang mah kesabios bunga tapi urang kada apal sejarahna. Oh hayang bunga teh kudu ieu. Itu kan balap harum teh kan bunga. Panjat pinang teh bunga, tapi waktu itu kan balap harum panjat pinang teh terapal arti kemerdekaan. Itu misalnya seperti itu kengeng, tapi kemarin balap harum giringan, meriah tanda serta. Tapi tadi kulalitin kan generasi orang keterangan di hayang balap harum kieu teh, kumaha baheula nanti, apungkur nanti. Di saking gembirana merdeka diminta ya balap harum sagala. Alhamdulillah pas ditanya, kumaha pertanyaan merdeka? Pahlawan ke apa? Nah, pasti ya bakal terjadi sesuatu yang dari kita harapkan. Bebas berimajinasi, bebas berekspresi, bebas berkreasi, bahkan berinovasi dalam koridor produktif konstruktif, artinya membangun, produktif menghasilkan, konstruksi membangun. Itu. Kemerdekaan bertujuan untuk memajukan,
untuk memakmurkan dan mengurus lingkungan sebagai tempat tinggal, termasuk Indonesia dalam konteks yang lebih luas, menuju negara yang bertakwa, bermartabat, dan beradab. Tapi tujuannya tadinya itu. Dalam perspektif Islam, kemerdekaan bukanlah kebebasan tanpa batas. Orang ada orang Muslim, Pak, ada landasan agama, kan ya. Jadi kan merdeka tidak hanya sebatas merdeka fisik, tapi merdeka rohani. Merdeka dalam perspektif Islam itu kebebasan yang disertai dengan ketundukan mutlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka peminjalmi ayat disebutkan merdeka Islam agamana dan sholat eta jami can merdeka dijajah kene. Penjajahan naon lain belana kapugor teh janten sepuh urang kunaon teu bisa ka masjid sieun kuana. Kapugor mah kitu Pak. Kapugor sepuh urangnya. Kapugor maka enak terus aya sejarah eta teh Pak. Kapugor sejarah teh kan nyarios aki kan nya bahwa mah zaman wenang kan zaman wenang. Zaman wenang kan teh buka-buka zaman wonong teh kenteng kan wonongnya. Zaman wonong kemudian cabi pada zaman wonong. Nah, sepuh-sepuh kabur mah taraya teh kelahiran, di lahir ya teh zaman goromolan gitu begitu kan. Cara saya aktif kelahiran kan ya. Ayeuna aya aktif kelahiran teh. Pada teh cenah lahir teh zaman wonong, zaman goromolan, zaman paker betis gitu gitu. Di Kapungkur ada sepuh-sepuh Kapungkur di kampung gitu rasanya. Itu sengaja untuk tadi mengingat sejarah sebetulnya. Maka dalam perspektif Islam, kemerdekaan itu tidak hanya sebatas bebas dari penjajahan Belanda, Jepang, dan Inggris secara fisik, tapi dalam perspektif Islam, jalmi ngaku Islam, anjeunna ngamalkeun keislamanana kalayan sempurna, atau nabi secara totalitas, orang itu sudah merdeka. Alhamdulillah, netara ka masjid jadi ka masjid dan masuk merdeka jadi amin. Tadina tara sholat tadi ahli sholat. Tadina sholatan di bumi wae jadi di masjid terus merdeka. Kapungkur teu bisa ka masjid teu bisa sholat masih dimaklum ku Gusti Allah. Naon margina margi aya alasan kuat sieun ku Jepang. Sieun ku goromolan. Gitu kan ya. Apa yang goromolan Pak? Ya bima kan meditasi itu. Emosi seperti sieun ku goromolan. Bisi disangka ngadukung pemerintah gitu kan. Langsung ku sebetulnya teh pemiana mah Satpol PP Hansip kan mah Hansip dicurigai bisi goromolan gitu. Ya teh kan masyarakatnya bingung kepungkur ngadongeng aki kepungkur sieun ku goromolan teh. Lamun urang mere ka goromolan teh disebut pendukung goromolan. Kan goromolan teh sok nyunkeun Pak maksa gitu. Disebut cenah urang pro goromolan cenah disangka ku desa pro goromolan ditembak gitu. Hari itu merek pasti ditembak Pak, dan maksa goromolan itu. Maka sebut kan tadi. Maka bujang-bujang sedang ngemutan hayang ka masjid, hayang ngariung ieu, seueur kasih. Maka urang mah tos merdeka, alhamdulillah. Maka lamun urang teu ka masjid berarti urang can merdeka. Dijajah kunaon? Dijajahna tadi Korea. Kunaon di Putulu. Dijajah kunaon ku capek. Dijajah naon ku sibuk. Dijajah naon Pak? Seueur penjajahan teh. Eta kan kada uning urang sadaya. Jiga merdeka jiga nu nya ya. Merdeka, tapi cara ka masjid can merdeka jajahan teh. Can dijajah ini. Dijajah kunaon kan ka masjid tunduk dijajah ku tunduk. Kan kapok berjalan teh kok tadi sieun ku Belanda, sieun ku Jepang, sieun ku Inggris, sieun ku goromolan. Jelas kan penjajahan teh. Sepuh-sepuh mah. Ayeuna mah tadi Belanda teh ya Jepang teu ngahalangan, Inggris teu ngahalangan. Nu ngahalangan ka urang mah dina diri urang keneh. Naon nu ngahalangan teh ibadah teh? Tuluh. Naon nu ngahalangan teh ka masjid teh? Capek. Naon nu ngahalangan teh ka masjid salin teh? Hoream. Naon nu ngahalangan teu bisa ngariung silaturahim teh? Kumaha sibuk. Eta teh penjajahan model baru. Bahasa akademik disebut neokolonialisme. Itu bahasa akademik.
Karena bisa itu neokolonialisme, penjajahan model anyar. Jadi upami ibu hoream sholat, ibu teh nuju ribu-ribu. Jadi dengan penjajahan semua ada merdeka ya nama. Benten cerita sekarang orang Palestina. Palestina kan dia ujian Israel. 40.000 maut. Palestina orang ke sami kapur jutaan pak. Jutaan orang ke sami. Sami jutaan. Itu bagian dari perjuangan orang sadar ya. Mudah-mudahan mujahid Palestina aya dina nikmat kuburna Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan kalayan qudrat Gusti Allah, kalayan quwwatullah bi khaliqallah Palestina sing enggal merdeka. Amin ya Allah ya Rabbal. Terus kurang kumaha teu da urang teh ngadukung punya terus masihan empati wah subhanallah dan ngangkat takdir Allah Pak. Tetap ayat takdir Allah dirinya. Pemimpin Allah takdirnya hilang pilih Allah. Qadarullah kan kalam hibil basor sebutkan Al-Quran. Kalam hibil basor. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula hukum ayyakul. Maka kurang terus ikhtiar, kurang Palestina terus ikhtiar, terus berunding kemana banyak. Eta dihilang ke Allah. Maka punang pada merdeka. Eta mahak Allah. Bagi tiasa mungkin Allah ayo ngajantenkeun sebagian hamba nanti menjadi mujahid. Eta mahak Allah. Allah di sana. Tak orangnya sami kapungkur langsung 40.000 orang jutaan, Pak. Pura Musa dia Burobi kerja paksa, Pak. Panarukan deh puluhan ribu mau nanti. Panarukan sebutkan anyar panarukannya terus anu disebutkan gaya Sumedang dan Samina cadas pangeran eta tong minggal sejarahna ribuan nu mau nanti udah dipaksa dibedil ke Jabatan Dahar di piwarang nugar gunung kan subhanallah tapi dijajah begitu kan dijajah ya kan disebutkan resiko penjajahan maka sepuh-sepuh kapungkur mikir kata sholat bisa jadi Pak. Bisa jadi ke masjid, bisa jadi, Pak. Tapi kan ayah alasan yang kuat. Sieun kujek, sieun ku belan, sieun ku ing, hari orang ke masjid, sieun ku naon. Tuh, ayah ngomong. Orang ke masjid, sieun ku naon. Orang ke masjid salim, sieun ku naon. Orang ke ngariung silaturahim, sieun ku naon. Seseorang sana sieun, ini dijajah kene ku hoream. Lamun teu koream dijajah ku tunuh, lamun teu ku tunuh dijajah ku capek, lamun teu ku capek dijajah ku sibuk. Penjajahan dalam begitu. Kemarin mah jelaskannya 45 merdeka. Itu kan jelas kan. Tapi upami orang teu mawas diri, upami orang tidak memahami makna kemerdekaan yang sesungguhnya, kita lupa diri. Jika nambah merdeka, can balap kerupuk kumpul dan kita menjadi merdeka. Bagian dari formalitas kemerdekaan. Hakikat nama jalmi nu balap kerupuk orang Islam kage poho kamat. Tesawios balap kerupuk nama. Tesawios panjat pinang nama kedah euforia eta nama kedah diramikeun. Tapi eta lain merdeka yang sesungguhnya. Kan merdeka yang sesungguhnya. Eta mensyukur seremoni hukum. Nah, merdeka mah iya. Maka kemerdekaan akan bisa diraih oleh para pahlawan. Muncullah pahlawan tokoh bangsa. Ayah Soekarno, ayah Hatta, ayah Imam Bonjol, ayah Jenderal Mustafa, ayah disebut tadi Pangeran Diponegoro, Cikitiro, Fatimura, Cutnyadin, Muhammad Toha, Otto Iskandar dinatakan semuanya. Itu kau pahlawan tak? Anjana tadi rela berkorban. Maka ada nilai dalam dirinya. Apa nilai kepahlawan tersebut? Ayo kurang ditiru, Pak. Kurang ditiru. Jadi orang teh ngobrolkan kemerdekaan, ingin mewarisi nilai kepahlawanan. Namun makin margi, mual mungkin biasa misi kemerdekaan, lamun teu sesuai dengan pahlawan. Kan orang teh pewaris, orang teh bukan pewaris, Pak. Nu gaduh Indonesia teh kan pahlawan, Pak. Gugur di medan perang dia, Pak. Bung Tomo,
jenang sopak di Tasik gitu kan ya. Ras Muhammad Toha di Bandung kan. Ras disebutkan Dewi Sartika Sumedang ya. Maksudnya dia aja kan pahlawan kan. Tokoh pahlawan eta pemilik NKRI sebenarnya. Pemilik NKRI eta diwariskan ke orang generasi penerus moal mungkin bisa mengisi kemerdekaan dengan sesungguhnya lamun orang keluar tina jiwa pahlawan, keluar di nilai pahlawan. Apa nilai pahlawan itu? Yang pertama adalah kesungguhan, mujahadah. Upami Soekarno, Hatta, ras Imam Bonjol, ras Bung Tomo, Muhammad Toha, jalminan kesungguh-sungguh, elehan, epesan, babarian, eleh putulu, eleh pucape, hulai, hayo hulai, ribut itu. Nyawa bisa ke masjid. Nyawa bisa ke masjid. Sami Soekarno, Muhammad Toha pasti gagal terus ngelawan penjajah. Kurangnya sapi lawan tunggu, lawan hoream, lawan cangkul, lawan capek, dan sabab yang ibadah insya dan nabi kesukuan. Jadi kan tadi sebagian terang bentuk penjahat makin gitu. Di kami kapungkur mah bentuk penjahat dan ngawujud aja si Jepang, si Belanda, si Inggris dengan kesukuhan, baburuncing tenanawan, baburuncing. Pemburuncin kata Sapira kan ya, melawan Maryam, tapi kan dengan izin Allah mampu pak, dan lagi kan modal mujahadah, sungguh, kurangnya sami, insya Allah modal orang ke Sapira, gitunya. Menurut ekonomi biasa orang tapi dah sungguh-sungguh, jadi pupusnya bisa ke masjid, bisa sholat, bisa silaturahim, bisa ke majlis taklim, alhamdulillah. Kita bakal mujahadah, kesungguhan. Tapi nilai inilah yang sudah mulai hilang dari generasi masa ke masa. Nilai iman, ya mujahadah. Maka di Al-Quran atau bahasa kelima dalilnya A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa qul i'malu ucapkeun ku anjeun Muhammad rijakeun kasakumna umat anjeun i'malu kudu darekan anjeun. Ibarat kan tidak apa kudu darekan. Tong epesa, tong bosenan, tong babarian, tong eleh kutuhu, tong eleh kucape, tong eleh kuhoream, tong eleh kusibuk. Ikmalu lakukeun ku anjeun sadaya. Keureuh salat, keureuh ka masjid, keureuh ka majlis taklim, keureuh usaha. Aya Quran apa? Wa qul ikmalu keureuh jangan ibu-ibu sungguh-sungguh di dapur jadi beres. Di dapur pada bulan beres, alhamdulillah berarti ibu-ibu teh pahlawan. Hoream di dapur teh, sesapedik horeamon di dapur. Gara-gara hoream di dapur kan maksakeun jadi kena GoFood, terus ada duit seperti boga, ada hoream yang kena kena GoFood. Akhirnya kan nganyuk tuh, nauzubillahi min, akhirnya dijaga, lain pahlawan kan. Kan pahlawan tadinya Pak. Orang masuk penjajah orang pada Inggris masuk lain kan. Saya diri orang dengan jajah kunaon ke Korea, bersungguh-sungguh di dapur, bersungguh-sungguh di pasar, bersungguh-sungguh di masyarakat, bersungguh-sungguh ibadah. Maka ciri dia bersungguh-sungguh hiji disiplin, dua ulet, tilu pantang menyerah. Capek nih, disebutkan ngurus dapur capek. Capek punya, tarik langsung capek. Mau diburuhan namer. Capek, capek Pak, ngurus dapur nih. Hiji bosen, ikuti leung, bahasa nu diasakan dia lebih komplit, lebih kurang. Oh, ini dipasak anger ngau hiji deui na kulkas ini. Korea masak naon. Tapi tetap bertahannya ibu di dapur, terus ibu masak, saya sesuai dengan kemampuan,
Berarti ibu sudah bersungguh-sungguh dalam bekerja. Bersungguh-sungguh dalam bekerja teh nilai pahlawan mujahadah. Berarti ibu teh pahlawan di dapur. Alhamdulillah. Sore jamin terus di medsos gara-gara urusan dapur ke kebumpek kan terokena. Tok di medsos Pak. Di medsos masuk gara-gara urusan dapur berikan kami minta cerai. Nauzubillah ini dari. Maka tadi orang yang tidak punya nilai pahlawan bahaya urusan dunia, urusan akhirat. Nah, orang yang sami bisa tambah dikieu teh kumati urang mujahadah sungguh-sungguh ngingetkeun ka capek mah pasti capek, upami ngemutkeun ka tuluh pasti tuluh, ngemutkeun ka hoream pasti hoream. Hoyongna kan ngajeng gehe ngagoler teh. Hoyongna mah tapi asal itu da urang butuh bekal pikeun ahe susuganan. Mereka kami pahlawan susuganan we. Eleh kamari pakamo ayeuna urang diberi urang gereja di susuganan we eleh berani. Terus itu disebut dalam Al-Qur'an. Ya surah An-Nisa disebutkan bahwa auzubillahi minasyaitonir rajim. Disebutkan wala tahinu fi ibtida'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Lamun anjeun capek, lamun anjeun tuluh, jadi nu teu iman ge sarua capek jeung tuluh. Syukuran bae kan Quran kan. Itu disebutkeun di Quran kan. Wala tahinu fi ibtida'il qaum ulah mah anjeun sadaya. Nalika minari kahirupan dunia jeung akhirat. Lamun mah anjeun katibanan kutunuh ku capek jeung hoream, jalmi nu teu iman ka Allah capek jeung hoream. Lamun mah anjeun salat, anjeun ibadah capek jeung hoream, nu teu salat oge capek. Nu ngadaung oge capek. Itu Quran kan? Kan supaya kurang kalau mujahadah berkurang. Jadi jangan nu ngadaung ge capek. Jangan nu calik di bumi we capek. Kurang nyebatkeun misalnya nya wajar manusiawi Pak. Nama aja dah capek. Wajarnya orang kan bari ilit disebut capek teh. Alhamdulillah. Masalah hoream ngaji teh. Tapi bari ilit teh nya. Alhamdulillah. Ulah hoream cicing dina kursi teh. Lain pahlawan. Tah nu teu ilit nu cicing na kursi nu ka masjid teh capek cek Allah teh. Terus Allah in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Aranjeun teu ka masjid, aranjeun teu salat, aranjeun teu ibadah ge capieun, anjeun capek wajar, aranjeun ge capieun mung beda. Wa tarjuna minallah ma la yarjun. Anjeun mah masih kene kudu harapan ka Gusti. Ari anjeun teu kudu harapan naon. Sami eta disebut mujahadah. Soekarno, Hatta, sebut tadi Yamin, Abu Salim, Rasul pisan kan para pahlawan teh anjeunna nyebutkeun eleh wae coba tuh. Gerilya kita Sudirman kan ditangguh eleh deui perangnya, tapi kan tadi keyakinan ka Gusti Allah sesungguhnya we suka menang terus. Itu disebut dengan mujahadah, kesungguhan. Alhamdulillah. Maka ketika berbicara kesungguhan, ada unsur di dalamnya yang disebut dengan disiplin, ulet, pantang menyerah. Nah, itu pahlawan pantang menyerah. Orang desa kami disiplin ke waktu kumacarana bisa ke masjid, dapur beres, kumacarana bisa sholat. Tadi biasa sholat, incu ka urus, kumacarana bisa ke majlis taklim di bumi bari desa daya. Disiplin, ulet, dan pantang menyerah. Kita bahasa Quran kesungguhan. Maka Indonesia merdeka bambu runcing, lain bambu runcing tapi tekad nanu kuat. Alhamdulillah, tekad kuat bahasa orang, bahasa agama mujahadah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Jamin nya dilaksanakeun di jalan kami, kami pasti diberi jalan. Pasti jalan anjeun teh yang merdeka Soekarno, walau tebak kapungkur bahasana kitu. Anjeun teh yang merdeka Hatta, anjeun teh yang merdeka Sudirman, Kajana Sudirman, bahasa Allah gitu, mohon ya Allah. Jika ditangguh, pada bahasa ditangguh banyak.
Ditabu sejarahnya kan ditabu. Ya perjanjian kan ditabu. Kita Sudirman teh. Orangnya sani capek nama. Ngurus budak capek, ngurus incu capek, ngokolakeun rumah tangga capek. Tapi geningan orang masih kena gaduh bahayang capek nama capek ya Allah. Tapi abdi teh hoyong salat, hoyong ka masjid, hoyong ibadah, mumpung merdeka, maka orang dipasihan jalan ke Gusti Allah. Alhamdulillah. Kita disebutnya tadi mujahadah. Tekad kuat. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Maka nalika dina kesungguhan terhadap mujahadah ayatna ikmalu anjin kudu rancage dina gawe. Bahasa Sunda anjin rancage dina gawe. Jadi kurang teh kalau pada bangsa di setiap dina tadi dia diprogramkeun gitu kan. Jadi urang teh bade ka mana anjing teh. Anjing misalnya minggu balik kagak sibuk lah, kagak sibuk teh sabar aja, ulah kagak sibuk jam 12 sekarang balik, sebenarnya kayak balik mau mana di bumi kan balik, bahaya eta lain pahlawan begitu, kan disiplin ulet, patut disiplin, saya harus kerja sibuk, di sana senang 2 jam biar cukup, kenapa? Karena di rumah harus ada kerjaan itu sebut dengan nilai pahlawan. Ayeuna mah rada kirang jalmi paham tentang itu, lebih meninggalkan nilainya, tapi nu diseueurkeun formalitas. Orang yang di bumi capek di bumi ini kagak sibuk pemotoran di bumi-nya, ninggalkeun sesuhan, ninggalkeun istri kawin. Jika ngaheot teh dikasih putih datang ke bumi teh sesuatu ini kan udah tadi kan nilai kesungguhannya itu bukan tidak boleh, silahkan saja, tapi tadi kan punya kesungguhan tidak. Jika pahlawan papukur hayang merdeka kumaha carana, hayang merdeka Indonesia kumaha carana dipalikiran. Tinggi bakal jadi disiplin, ulet dan pantang menyerah. Parjogi dan lagi di iwaran ku Gusti Allah makan nalika urang beres di dapur terus urang salat beres di bumi terus urang ka majelis taklim berarti insyaallah urang teh pahlawan. Alhamdulillah merdeka namina eta merdeka namina hari gitu mau syukur 3 sibuk 2 jam 4 jam 5 jam ngadon moyan gitu nya nggak ke bumi istri kalau dianggap sesuatu mesti ngejabrek keneh pak. Nah berarti eta jalmi dijajah ku Hoream. Tapi dijajah ku Belanda, dijajah ku Hoream. Maka ieu majelis taklim masihan motivasi spirit ka urang sadaya. Ulang saukur urang ngisi kemerdekaan dari sisi formalitas, tapi harus bicara substansi. Isinya apa? Orang mana pajak minang saya disebutkan balap arung saya, balap purpuk mangga, tapi merdeka bukan urusan semata. Tapi tadi kita punya mujahadah. Sebagai ibu harus mujahadah, sebagai suami harus mujahadah, sebagai anak harus mujahadah terkait dengan tupoksi masing-masing. Insya Allah. Tugas pokok fungsi orang kenawan itu. Kami bapak-bapak oke, Hoream di bumi hari diomongin mending ini bawa mancing ya, dijajah mancing, tapi karena terkengeng batane, tenang di sana air, tapi di tadi kurang sadaya tadi ulah diikan kamu ngobrolkan merdeka, tetapi hakikatnya kita tidak merdeka, dijajah dengan hobi yang berlebihan, kadang-kadang hobi mana? Hobi manusia hanya mendukung untuk supaya ada refresh penyegaran kembali. Hari mancing 2 puting dibalik-baliknya, kita mah lain hobi ngaranna begitu mangedul begitu, meyakin duit ngaranna. Karena kami dipasihkan ke putar orang, dan namina mancing deh minimal ke Jaharalang 200.000 pasti. Nya balong di Jaharalang, tapi besok mancing dari seperti, tapi kalau komunitas, Tapi kan orang tadi dengan ilmu, Pak. Karena ilmu ngajak teh udah karancap buaya kan sampai rasa. Punya pengusaha utamanya.
Jati luhur gitu kan orang kan ngemot mending dibikin baik saya orang bojo orang gitu kan saya kan disebut pahlawan di dirinya kan sami Soekarno Hatta kan pokok orang ayo ngelawan penjajah balon tembak dan begitu mikir ada negara masih ingin merdeka kamu ngau ke Korea ngau ke capek ngau ke hobi mah kan dia banyak Soekarno itu Samudra Sudirman kalau mau ngau ke capek ngau ke nyeri mah Korea tapi dah yang merdeka kami kurang gitu enak bahasa gitu orangnya lawan ngebuka tunuh ngebuka orang capek ngebuka hobi riweuh Pak karena kayak tadi nalika orang hoyong mengisi kemerdekaan warisi nilai-nilai pahlawan apa yang pertama mujahadah sungguh-sungguh kesungguhan dalam bekerja, kesungguhan dalam beribadah, kesungguhan dalam berumah tangga, kesungguhan dalam berikhtiar. Insya Allah ketika berbicara kesungguhan ada disiplin, pula pantang menyerah. Karena sesuai, karena ya supaya kan ilmu itu kan memudahkan kita. Saya disiplin tidak kayak gitu kan? Saya ulet tidak. Saya buat namanya tidak kocang biasa. Misalnya orang damal, habis masuk capean, ini kencang, ini capek. Ini itu kayak emosi gitu loh Pak. Ada pengajar, orang dalam gitu ngiring nggak ngapain, nanti masuk capek, lain pahlawan. Kita biasa aja ada orang ngiring aja, panas. Ini kencang kepanasan besilan, disebut panas. Ya Allah, wala quwata illa billah. Pakar lo paling panas deuinya, Jenderal Sudirman sangat panas deui, Pak. Subhanallah, ibu orang kayak panas. Kadang disebut panas misi gitu. Tadi padahal tadi nalika ngobrolkan merdeka juga numpang merdeka benernya ngobrolkan merdeka juga numpangnya merdeka tapi dirina hakikatnya belum merdeka eleh kena ku panas eleh kena ku Korea eleh ku capek padahal kan ini disebut capek itu kan jauh dari nilai pahlawan tadi kan maka harus tahu kan ada kan bahasa akademik ada formalitas, ada substansi. Formalitas dalam karung, formalitas dalam kerupuk, formalitas masukkan aku karena botol, balap ramian, serius, tidak masalah, itu positif. Tetapi substansinya adalah punya tidak nilai kesungguhan dalam diri kita, punya tidak kita disiplin dalam hidup ini. Punya keuletan dan pantang menyerah dalam hidup. Ini mangsa orang bakal capek, aku capek. Aku capek sebuka pun ngelehan aku capek. Sebuka pun itu bahasanya ngeleh aku capek, ngeleh aku tuluh. Maka bahasa itu menyebabkan namun hayang boga kudu usaha, namun hayang gaduh lawan tuluh, namun hayang mengar cinta ikhtiar. Boleh tapi bahasa sebuah atau bahasa Sunda seperti itu. Itu kan bahasa pahlawan orang. Lamun hayang boga kudu usaha, lamun hayang ngakal kudu ngakal, lamun hayang nyampe kudu disebutkan kudu rapekan. Lamun hayang nyampe kudu rapekan, lamun hayang ngakal kudu ngakal, lamun hayang boga kudu usaha, lamun hayang gaduh ulah eleh utun sepuran. Eta teh pahlawan namina. Aya makan seurang kirang-kirang itu. Subhanallah enak bikin enggak yang meser naon lagi alim ngalengka ayeuna mah daya goput gitu kan. Oh kan maksud nanti kira-kira mager ya kesungguhannya sudah tidak ada berarti mengisi kemerdekaan masih jauh hanya lebih kepada formalitas kesungguhan atau mujahadah. Yang kedua kebersamaan musyarakah nadina. Apa kebersamaan tersebut? Adanya sinergi antara pahlawan-pahlawan baik Soekarno Hatta semuanya itu bersinergi yang di kota dengan yang gerilya. Jenderal Sudirman kan tokoh gerilya Pak di Leuweung. Soekarno Hatta tokoh nasional yang ada di kota. Bagaimana caranya mensinergikan dengan cara konferensi dan perjanjiannya, konferensi meja bunda, kayak perjanjian Linggarjati. Ibu kata Skoping bahasa eta? Banyak sejarahnya. Nah, perjanjian Umroyen sami urang teh ngawujudkeun kahayang teh di bumi teh sing sinergi, musyarakah kebersamaan, obrolkeun. Bapak mah yang ngaji capek-capek ge ka pojok teh. Oh nya teh bapak ayo urang sareng. Karena ada musyarakah kebersamaan, ulah patoja iya, ulah aing-aing
ulah sewangan istri kakaler caroge kaki dul istri karawetan caroge kaku tapi tidak musyarakah susah seperti itu hari-hari istri nanggung apa nangkang itu kan berarti bebarengan banyak musyarakah namanya kebersamaan kami kan bahasanya kebersamaan mewujudkan mimpi kebersamaan untuk apa ada budak kayak nanti sekolah di mana kan itu kan peryogi si bapaknya resep hobi kan nya berkena orang berenang hobi teh daripada yang hobi mending yang bayaran budak itu kan musyarakah itu musyarakah upami itu repot tidak akan mungkin terwujud nilai pahlawan tidak mungkin terjadi orang bisa sholat bisa ke masjid bisa ibadah karena adanya kebersamaan maka diskusikan komunikasikan dengan pasangan hidup jangan sampai sewangan harap maneh-manehna urang-urang beda nyawa beda napas belum ya beda nyawa karena bojo urang Pak putra urang taroge urang tekengeng ibu nyebutkeun beda nyawa beda masing-masing tekengeng kadang-kadang didiskusikeun bapak urang teh hirup teh kudu ka masjid kudu ibadah kudu damel urang sasorangan we keun ieu bapak nitipkeun ka abdi 10.000 insyaallah kabeh urang hiji itu musyarakah kebersamaan kan bahasa pahlawan musyarakah pahlawan penjajah ibu zaman kapungkur mah kumaha bebarengan Sudirman Soekarno teh bebarengan lamun di dieu gencatan senjata profesi meja bundar henteu dilaksanakeun ku beulangna ku anjeun sarang eta ku anjeun sarang maka disebut perang gerilya eta kan eta masyarakat antara tokoh di kota jeung tokoh di leuweung perang gerilya representasina tokoh nanya eta Jenderal Sudirman jeung tentara ya di kotana Soekarno Hatta. Orang yang sami musyarakah bebarengan di bumi bebarengan itu kan visi orang teh di bebareng di sarang tadi caroge sarang bojo insya Allah itu disebut dengan mengisi kemerdekaan itulah pahlawan jadi ulah aing-aingan kan 10.000 dijieun insya Allah tapi bapak nyebat 10.000 sing nyaan mulai nyebut 10.000 nyelap 200.000 dina loket katanya tapi berarti ngabohong ayo dibikeun 10.000 nyebatkeun tamada ka bojo hampura mah ayeuna mah 10.000 dibere teh hasilna teh 200.000 nyelap dipake mancing da eta berarti tidak musyarakah dipakai ulin dari tidak musyarakah. Ada musyarakah kebersamaan. Ketika seorang suami bersama-sama dengan istrinya, orang tua bersama-sama dengan anaknya, itulah yang disebut dengan pahlawan. Itulah pahlawan. Jadi memang ya, insya Allah dengan ilmu itu mudah. Jadi udah saya diskusi lah, insya Allah dengan ilmu itu. Ilmu nyebutkan pahlawan orang merdeka. Asalkan merdeka begitu. Namun orang hidup sewang-sewangan. Namun orang hidup nafsi-nafsi. Makanya musyarakah kebersamaan di rumah tangga, kebersamaan di masjid, kebersamaan dengan rukun tetangga dan rukun warga salingkungan. Istilah muncul sepuluh orang mah akur jeung batur sakasur, akur jeung batur sadapur, akur jeung batur sasumur, akur jeung batur salem, akur jeung batur sabuber. Nah, itu bahasa sepuluh. Itu bahasa pahlawan mau mungkin bahagia mau mungkin merdeka lamun eta jalmi teu akur jeung batur sakas eta dosa gitu merdeka kumaha heran yang punya jadinya jalur merdeka makan tibra berarti kan dijajah kunaon dijajahkan di eta jalmi setekan musyarakah kebersamaan kapungkur sami Jenderal Sudirman, Muhammad Hatta, Muhammad Toha, Oto Iskara Dinata, Jenderal Mustafa, musyarakah bebarengan jeung Soekarno teu pajudahnya hayu bebarengan urang satukeun ngalawan penjajah Belanda. Urang hijikeun ngalawan penjajah Jepang, urang hijikeun ngalawan penjajah Inggris. Urang ge sami hijikeun caroge jeung bojo jeung putra hijikeun ngalawan kahorean, ngalawan tuduh, ngalawan
capek wayahna bapak tong capek karunya budak masih kene sakola timsa ada tetep wayahna bapak tong capek mama get ade mama sing rada demi kana atas beda bapak mau sakit pangala 20.000 sing cukup jawabannya kan itu kan dulu ketemu syaratnya bapak ibu seorang dijadiin babi wayahna we tong hayang pangijeng daging kata musyarakah bersama musyarakah kebersamaan berarti ibu bapak di masyarakat di masjid ketika bersama-sama itulah yang disebut dengan pahlawan. Alhamdulillah. Kalian nih ulama kedari ulang musakon ngobrol Pak. Kadang ada orang-orang muslim. Kayak hadisnya Anis bin Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bil jamaah wa iyyakum wal firqah fa inna syaitan mal wahid wa huwa mil isnain ab'ad man arada bi hububatul jannah fal yaljimul jamaah rawi Tirmidzi alaikum bil jamaah surga nabi anjeun kudu babarengan dina sagala hal dina urusan sae babarengan obrolkeun babarengan alika gaduh maksud gaduh tujuan atau bahasa organisasi mana aya visi dan misi banyak bahasa perusahaan visi misi kami rumah tangga ya visi dan misi yang naon ibu teh 4 tahun ke depan obrolkeun jeung caronge bapak kade mah urang teh dagang budak sarakola visi lebet ke fakultas universitas ya ayeuna we misalnya kan visi misi udah kurang dengan begitu gede dengan siji gadis siji kesebujang kan so pas sepuh kawin geungeun Pak ngaran ngawin teh geuning duit dina wayahna itu sebut dengan visi misi bahasa kampus mah visi misi itu bahasa perusahaannya orangnya kadang-kadang gitu lamun teu kitu kok aku mangkewe gaya milikna kan nyerenkeun ka Gusti Allah hari bapana manjing nyerenkeun ka Gusti Allah hari ibuna teu mikir kan urang ikhtiar geura kos kitu nyerenkeun ka Gusti suami penjajak ikhtiar heula bikin karebuan kumaha tanya ikhtiar kan kos kitu nyerenkeun ka Gusti alaikum bil jamaah kade aranjeun sadaya kudu redeungan kudu babarengan tong sewang-sewangan wa iyyakum wal firqah Allah tersebut kana sewang-sewangan muparokoh tadi teu akur jeung batur sa kasur teu akur jeung batur sa sumur teu akur jeung batur sa dapur teu akur jeung batur salem kalau berkena akur jeung kumaha carana komunikasi ngobrol lamun urang lepat nyun teu dihapunten urang wajib ngahampura insya Allah ulah nyeri moal bisa orang ayo nyeri pokoknya mah ingat bae kasalah kitu nyeri ingat tapi anggar wae tadi macam saya kan pokoknya mah anggaran jalmi pasti boga kesalahan kan saur kurang ge wa kadimina uloid wal afina minas tahan emosi anjeun hampura ku anjeun Allah mika cinta ka jalmi-jalmi nu nyin ka saya insya iya kumal firqah lamun urang tadi loba ting disebutkeun dari munak hirup firqah pasti bakal firqah disebut firqah tadi cerai beuleuh rusak repot moal mungkin aya babarengan wa inna syaitan mal wahid maka setan teh sareng jalmi nu nyoran tetap tong sorangan wae komo suraseri sorangan mah bahaya leuh dikerayo saya barengan kalau di itu barengan maka kan saur salah sawit ahli ilmu sosial kan Ibnu Khaldun dalam kitabnya Muqaddimah mengatakan bahwa setiap orang itu punya nawi untuk bersama itu jadi jalan itu tidak mungkin nyakit tapi bersama terkadang salah mencari kebersamaan menempatkannya salah. Misalnya kan terbentuklah komunitas mancing, komunitas senam, komunitas piknik, komunitas potram, ya. Itu fenomenologis. Tapi ya bukan kita dalam ilmu itu tidak menghujat. Nah, kan ada yang disebut dengan landasan teologis, Quran hadis, ada landasan teoritis, teori keilmuan. Ada landasan sosiologis masyarakat kumaha.
Saur teori, setiap orang itu punya nawi ingin bersama. Saur teori, maka yang disebut dengan zon politikon orang atau pemindah bahasa Yunani itu ya, disebut dengan bahwa homo sapiens paminina bahasa Quran maka inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'aruf. Kami nyiptakeun aran jente asalna hiji pamegat jeung istri. Kami dihijikeun jadi nikah terus baranahan. Ya kan berkembang biak terus baranahan kan baranahan berkembang biak. Terus jadi ngawujud bagi sur itu komunitas namina. Mung terkadang ya kan, ketika dalam prakteknya orang itu kan membuat sendiri bagian dari inovasi dalam hidup. Ada komunitas mancing, komunitas senam, ada komunitas jalan-jalan, komunitas goes, ada komunitas piknik, komunitas potram, ya gitu kan? Komunitas ini, kita silahkan saja, tapi bentuklah komunitas yang sangat positif. Dan insya Allah tidak akan merugikan komunitas majelis taklim, komunitas kamar jin, insya so, komunitas piknik ibu minimal 200.000 ke Cibidenya. Komunitas masjid maka aman, ke masjid. Kurang sudah ayah tadinya berpikir seperti ini. Tadi kebersamaan itu ada yang disebut dengan keinginan si orang untuk bersama-sama. Komunitas senam, senam paru-paru, salasa, senam jantung, rebo, senam diabetes, kumis, senam roromehun. Ningali dina kaos itu, ketol, ceng ibu-ibu senam, alhamdulillah. Ya senang, kali itu kadia dugi, kampus dami, kemana, koprio, kali itu kemana, kasibu, terus muter. Hari masjid itu kan saya disebut itu yang saling memilih dalam kebersamaan. Salah tidak kami ada sok jamino anu mancing pak solid kan kado komunitas kami pak. Kami grup WA kan, tapi masuk di mana-mana sampai ya. Jadi komunitas tersebut mesti solid kan. Dia cenah itu kan orang ke Ranca Buaya, orang di Pacaralan, udah Buaya sabara perak gitu ya. Terus luar biasa. Saya mungkin kalau kamu dalam tapi saya adalah solid itu, solid, saling mendukung. Tahu bahasa agama mata awun, pilih tulungan. Padahal itu baik silahkan saja. Tapi kan ternyata kebersamaan tersebut ada dampak negatif, boros. Sok ibu ayah guru piknik, ayah guru piknik tiap minggu. Kadiu, kamarima, mana, Aljabar mereka dekat DR-nya 50.000 kan yang cukup. Itu kan ke Al-Kamil. Terus. Bikin gaya 1 juta nabung, 2 juta nabung. Tadi kebersamaan itu penting, tapi kita harus berupaya untuk mana kebersamaan yang lebih baik. Karena terpengen kan ya, bukan tidak boleh sebutkan. Karena orang kebersamaan kalau Islam, nyapanya kebersamaan kalau Islam, majelis taklim, ayat itu kan tadi maka ketika kita sendiri tidak boleh perlu kebersamaan, tapi kebersamaan tersebut yang disebut dengan tadi yang bahasa kamus disebut dengan loss production, jadi yang sedikit loss produksi. Ya memang mancing, lu mancing minimal karena 200.000 kan. Kira aku rek balem mancing itu. Kudu ngopi. Terus saya kalau ketemu ibu, mencatat. Upami kali itu mah Jati Luhur saperak, saperak ibu. Kagak apalan. Terus. Maka itu keberpikiran, ada pakaro mikir, kita pakaro mikir jembung hata. Sekarang kita Sudirman, kami bahasa orang dulu, kemarin itu merdeka istilah orang ini. Gerakan di tahun 1800, Bung Tomo, Sumpah Pemuda, kumacarana. Terus saya orang bebarengan bermikir kumacara,
dirinya serang, diri serang. Sur Muhammad, Tuhan teh. Pokoknya mah Bandung orang dibelem mikirin teh. Ulah dibelem karena pancing tau ulah. Pokoknya belum pancing ulah. Eta kan mikir kumaha. Kami orang kan mikir ibu mikir. Urang ngadu caroge lain caroge kawas Raffi Ahmad loba duitna. Geusnya. Caroge urang kan lain taan betolani. Sok sanajan ayeuna geus budak kan bogoh-bogohan ka urang. Betolani mendingan betolani kan seueur duitna teh. Oh ternyata caroge urang saking pangalak mikir ibu teh kumaha carana tujuan hidup tercapai balik pangalak caroge sakit. Mikir ibu jadi pahlawan. Kan mau pakaroh namanya keberpikiran. Ini ayatnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya alladzina amanu tahidu bitanatan min dunikum la ya'unakum khabala wa tum'anitum qad badatil baghdha min afahim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qilun. Ini ayat menjelaskan bagaimana keberpikiran itu harus dimiliki oleh kita. Rumah tangga kedah mikir, di masyarakat kedah mikir, hoyong tuan kedah hoyong ka masjid kedah hoyong tahajud kedah namun teu mikir moal bisa. Ibu teh capek, kumaha carana supaya tong capek. Ibu nyebut kumaha carana supaya tong capek, ibu teh mikir. Capek-capek teuing kajeun bisa ka masjid teu bisa di dapur. Kumaha carana ka masjid bisa ka dapur beres. Eta dibakeun kumaha carana ka masjid bisa di dapur beres, ibu teh nuju mikir. Kedah mikir teh. Mufakaroh keberpikiran. Kalau orang tidak ada mufakaroh, mualami salatna, mualami ibadahna, mual mungkin merdeka. Lamun pahlawan kabubut teu mikir. Maka kan mikir kumaha carana ngawang rumah tangga sing beres poes. Pangalah saeutik tapi cukup. Insya kan perlu mikir. Mufakaroh. Anu pamit begitu mah teu mufakaroh mah ribu pemain nama digosok ku medsos lah. Anu mah hirup teh digosok ku medsos, digosok ku TikTok. Kirang-kirang urang mah tuh moal syukur ka Gusti Allah. Urang teh ribu hirup teh samadi seueur ningali TikTok, seueur ningali medsos, kirang-kirang moal syukur ka Gusti Allah. Bakal teu saneng-neng ka caroge, bakal teu saneng-neng ka bojo, teu kawas dina TikTok, teu kawas dina medsos. Gitu kan itu penting kan? Itu mufakaroh keberpikiran. Sakadikan seueur sok kami di medsos, kemudian sakadikan dengan bahasa yang nauzubillah min itu mufakaroh keberpikiran. Yang keempat, mukhalasah ketulusan, kudu ikhlas. Soekarno Hatta tidak meninggalkan materi yang banyak. Benten sareng urang enak kan pemimpin urang main mah seueur teh. Hatta bukan pahlawan pemimpin kita. Kebanyakan hedonistik. Maka karena jadi gubernur istrinya kan geus Hermes pasna. Hermes kan? Asal. Hermes mah asal. Ini ada di kamu. Subhanallah Pak. Eta nu istrina si Kang Moisnya nu 140 triliun korupsina kan. Menonton kan bingung saukur di penjara dituntut saukur 12 tahun. Masa kena untung 500 miliar. 7 tahun tak kembali. Nah itu yang disebutkan tadi. Di urang mah memang bahaya. Pahlawan tadi karena mindset pola pikir tinggabitan presiden kahana teh merdeka teh balap ka. Punten Pak, Abi Anti kamari balap karun di Sipaji Abi Anti kamari Abi tanpa camat. Dan pembaca teks Pancasila kamari bercamat. Dan pilih Abi pilih. Jadi bukan anti, bukan autokritik benar. Jadi kan mengkritisi diri kita sendiri. Ayo bangunlah jiwanya, bangunlah badannya Indonesia, itu banyak. Bangunlah jiwanya, tapi kan harulah jiwanya. Duit batur di dahar gitu, duit masyarakat di dahar. Ngobrol bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Karena lebih kepada formalitas, bukan substansi. Jadi kan sehingga mindset tadi baru
terus disebutkan tadi disebut tadi kan musbalah kurupus itu selesai, bukan tidak boleh, tetap meriahkan ibu, kurang kita terlibat, insya kita terlibat, tapi kita terlibat tidak masalah, tapi jangan kehilangan substansi, jangan kehilangan. Jadi seperti Pak Ustadz anti kemerdekaan aneh, tapi kamari jangan pacamat tapi itu kan tek Pancasila apa pacamat, tapi nawar ke pacamat yang tek Pancasila biasa dirobi itu, tapi kan Pak Ustadz kurang bahasa Jawa sih. Pancasila, ponco silo, siji, Gusti Allah orang konconi gitu. Tekannya gitu. Ngeri Pak, gitu kan. Maka tadi perlu ada ketulusan mukhalah seorang ngurus rumah tangga sing ikhlas, insya orang ke masjid sing ikhlas, sholat sing ikhlas, insya Allah ketulusan mukhalah so negara merdeka karena ikhlas para pahlawan kita Pak. Ayo namakan pakai gede gaji Pak. Karena Allah kan sebut hakim teh gajinya 100 juta masih kena kan cukup, masih kena korupsi Pak. Anggota dewan deh sebarang miliaran. Anggota dewan deh contohnya orang Malaysia kan maya di budak-budaknya temayar sering tit itu nih Pak. Itu dipegatkan. Mereka mah sudah gratis apapun. PLN geus kudu mikir, PDAM geus kudu mikir, lempang ke jalan aya polider. Coba. Nah, tadi maka ya tadi riweuh urang mah. Saya orang mah biar sama isti bahasa politik di riweuh punya bahasa politik mah. Geus urang mah rumah tangga heula. Di rumah tangga orang sing ikhlas, orang gaduh caroge, panggalana sakieu sing ikhlas, insya Allah sami orang gaduh bojo kadang-kadang sok rada rewel Pak, sing ikhlas. Ya ada rewelnya, ikhlas kan. Pak. Ulah yang ganti riweuh komo ganti mah Pak. Ulah saya mohon sok ikhlas. Kayak mohon sok ikhlas sok ketulusan penting sekali. Kayak ayat atas hadisnya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal amalu binniyat wa fi riwayatin binniyat kamar butuh wa innamal likulli imrin ma nawa faman kana hijratuhu wa rasul fa hijratuhu ila Allah wa rasul maka hijratu ila dunya yusibuha aiduratin yatajawwajuha fa hijratu ila ma hajaru ilahi wal bukhari wal muslim. Jadi sagaya tergantung niatnya jadi pemimpin hayang duit toba apa kalau baluba itu kan ya soalnya kan mau di mana di Maluku nih gubernur teh kita istrina subhanallah bersolot itu dia ini ibu kami kan ya saya mantan gubernur nih sepuh ya tapi istri di mana-mana pramugari gitu subhanallah la haula wala quwata illa billah. Kurang niat ke masjid mudah-mudahan dihampura dosa Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tadi niatan kadinya niatan. Jadi berarti kurang sadaya jalmi nu tadi nu sibuk sana sibuk. Tapi da urang hoyong dihampura dosa. Hoyong rahmat Allah, hoyong dina maghfirah Gusti Allah, maka urang sadaya maksakeun ibadah insya aya disebut ketulusan. Sok ena mah sok tulus ana saha. Sesampai anu tulus. Kalau orang disebutkan pemimpin yang tulus, susah ya. Mesti tersangkut KPK, mesti. Jadi iya kemarin mau betul anti baik, karena ini. Alhamdulillah imin, lalu lamu 100 juta, sebaraya 500 miliar. Ahwala wala kuasa. Kita tadi nilai pahlawan sudah hilang, Pak. Nilai pahlawan sudah hilang. Kadang-kadang tadi diobrol nilai pahlawan. Orang kudu mujahadah, kudunya antara rakyat, kudunya kan itu. Ya sami kan orang di konteksnya rumah tangga punya. Kudunya sabojo, kudunya sacaroge. Wayahna we capek-capek kita coba di orang. Ulari bari senghor, imane tas di mana? Baru bojo teh ari ka pausa lingi heula. Ai pacaroga imane tas di mana ka datang wayah. Itu kan bahasa-bahasa itunya. Kita disebut tadi pahlawan amin. Nyopami pemerintah singnya karanya kan itu urama tadi nyangka bojo nyangka putra insya Allah nyangka caroge nyangka putra insya Allah itu disebut dengan kesungguhan, kebersamaan, keberpikiran, ketulusan. Yang terakhir kekonsistenan mudawamah singnyaan nate katanya singnyaan ibadah nate damel singnyaan aya pariposa sepuh
nu gede teu aya, nu alit teu diala, kaseueuh, nu alit jejeuhkeun, nu gede teu aya, nu alit teu jejeuhkeun, kumpul-kumpul insya, itu kan mudawamah. Bahasa Kanjeng Nabi kan mudawamah. Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qala. Amal yang Allah sukai itu yang sedikit tapi saroge, pamili karena bahasa ekonomi kan saroge 10.000 jejeuh insya ulah 10.000 dipijet 50.000 teh aya. Sami ibadah ke ulah hoyong geus gedebung, hoyong 12 rakaat salat duha bari sapoe 2 bulan eureun. Mending 2 rakaat kumaha dinten insya. Sami tahajud ge ulah hoyong 11 rakaat. Abi mah pausa itu 11 rakaat itu afdol. 2 bulan eureun. Mending 2 rakaat. Itu sebut tadi bahasa kita bahasa ibadah. Bahasa ekonomi tadi ieu teh cara ge mung saukur 10.000, 20.000 pangaran teh ieu tapi sangat dekat Gusti Allah. Allah pabisur sepuh mah dirakeskeun bahasa sepuh. Rakeskeun supaya barokah ya Allah nampi. Bahasa sepuh pun itu kan. Orang sok disuhun sepuh pun ini emut ini kan aki teh ngabedug kan. Kan ngabedug terang ngabedug ibu. Buruh ngabedug intinya buruh najul. Ini buruh ngaramet, karena itu kami dipastikan di atas emut kan, disuhut kan, disuhut mudah-mudahan sing barokah tampi senang amat gitu, ibadah teh, ditampi. Kadang kita disebut tadi konsistenan namanya. Orang tadi, kami bahasa ekonomi mah, sakedik sing cukup sing mahi, opami loba sing biasa. Itu disebut dengan mudawamah, adanya kekonsistenan. Ibadah pun sami, terus saya kamajid insya Allah itu disebut mudawamah. Mudawamah dalam bekerja, mudawamah dalam beribadah, mudawamah dalam berikhtiar. Insya itulah tema mewarisi nilai kepahlawanan dalam mengisi kemerdekaan. Maka bari naroskeun. Tuh, terus ayat tuan menana. Oh, maka ibu bapak-bapak beli ayat nu bari diteruskeun nya. Penginten sakedik Pak Kiai ayat nu bari diteruskeun. Anu kumaha tadi para disangkeun kumpul bapak di minal iman bahwa cinta tanah air itu adalah sebagian dari iman yang karena nyata cinta kan rumah cai kariranya mohon. Tapi biasanya dina praktekna di lapangan gitunya aya kesulitan kan khususnya di sana daerah teh kan milik bersama ya sudah dipiara gitu kan. Biasanya masyarakat teh kerja bakti naronda itu teh ada kesulitan oke meramas gitu kan. Nah itu tanda-tanda kiraan kesadaran atau nanti memang lemah iman antara kita aya kecintaan terhadap tanah air lah UPM aya gejala-gejala gitu teh. Padahal UPM menang ngarona kerja bakti teh memang eta teh kadang-kadang masyarakat teh rada maranyun tah di jadwal ge. Nah, intinya atrapi masih dijajahkan nih. Tumina eta mah. Bener. Ya, di segala urusan kalau komunikasi. Karena tadi juga ada bersamaan kadang berpikiran ketulusan kekonsistenan. Jadi memang ada pembina ilmu kan ada edukasi, ada habituasi dan implementasi. Edukasi itu berarti orang penasaran orang teh hidup di masyarakat. Ayah sepupu kampung ibarat bahasa sepupu kampung ya orang tuh mau kan. Tapi di kamari nggak kalau di pemilu kan. Itu kan yang alhamdulillah itu ngiring gitu kan. Pokoknya mah pas hansip keluar, pilu keluar, hansip dari ini disebut. Itu kan beres sebenarnya. Dan mau kan beres gitu. Keiran. Dan sebetulnya orang kudu guyup, insya Allah. Gitu. Jadi memang peryogi itu mah edukasi, ada habituasi. Sami orang yang kamar itu tidak ada habituasi, tidak ada edukasi mah mungkin. Gitu. Jadi kesadaran dibentuk. Peryogi ada pembentuk kesadaran. Kesadaran dibentuk itu lewat ilmu disebut majelis taklim.
upami Pak RW kan penyuluhan ya sami orang kita majelis salim itu tidak hanya bicara sholat, tidak bicara kurang tentang sholat, alhamdulillah. Jadi ini kan sami ini kan ilmu kan. Ketika gurunya orang kegeningan di masalah musyawarah kira, oh ternyata musyawarah itu gini dibiwar dengan Nabi. Tapi kurang tadi kan kedahaya musyawarah kebersamaan insya Allah itu kan berarti oh geningan orang teh hidup teh geningan kieu wae. Oh berarti kira pikir. Pakaroh kira berpikiran. Oh dia kena mikir. Bisa cokot, tapi kan sebagai kurang dari penghasilan 10.000. Artinya misalnya contoh urusan ekonomi. Terus kurang dari budaya itu mah cara mungkin. Iya cekap sesuatu mah sak tebik mangi lobanya. Kita kan perlu mikir kan. Berpikiran. Maka majelis salim itu bukan hanya stigma. Kalau majelis salim teh Ustaz minta sholat, orang tukang sholat, alhamdulillah. Tapi kan kita di tema-tema disebut kontemporer bahasa kamu, tema-tema yang mengenai kehidupan kita. Tapi kan mengenai kehidupan kita, jadi mujahadah perlu kesembuhan, perlu disebut tadi kan kebersamaan, perlu yang disebut dengan keberpikiran, perlu yang disebut dengan ketulusan, dan perlu yang disebut dengan kekonsistenan. Ketika evaluasi diri orang golongan di mana, dan diri orang masuk individualis maka dalam asapang bener nawe, salah orang salah, misalnya itu. Kata Nabi cara kita asapang bener nawe dalam muntaya kurang mamah mau ayah sanggup cek mamah teh. Cara kita langsung kahwal, lamun ayah bapak mau ayah duit siapa? Enak kan jadi riwil pada. Berarti tadi nilai pahlawannya kurang. Padahal itu atas balap tahun. Padahal atas balap buruk, pas merdeka datang ke bumi, gondar gelap. Nah, tadi bukan tidak boleh sekali lagi, bukan tidak boleh, harus kita meriahkan kemerdekaan. Tapi jangan sampai kehilangan substansi. Jadi sini penting di situ. Ulah dibuatkan orang bos merdeka, tapi masih kene kan? Kurang merdeka, tapi masih kene eleh kutunu, eleh ku horea, eleh ku sibuk, eleh ku capek. Jadi berarti orang tersebut hakikatnya belum merdeka. Itu substansi. Maka periodi kita makan itu di hubungan dilenyapkan orang sadaya. Sami ya bikin kalau nyepan Pak. Ini tidak hanya ilmu, tidak hanya untuk Bapak Ibu, tapi saya juga salah di sini. Dan bagi jalmi kan tidak ada yang sempurna, tapi setidaknya ilmu menjadi kaidah, menjadi rujukan kita. Berarti orang kedaki. Itu. Maka kalimat kebersamaan tadi kan, akur jeung batur sakas, akur jeung batur sasum, akur jeung batur sadak, akur jeung batur salem. Nah, kumaha batur salem teh geuning aya program RW teh. Karona, gitu kan. Kumaha carana kan batur salem tur Pak RW teh ka mana? Salem. Lajeng deui sa. Ibu pamitanya untuk iya nyambung kerja bakti pamina itu ngelaksanakan tapi pamina amal giringan ya misalnya cuma sama cai apa begitu Pak itu mah kesepakatan itu mah kesepakatan perjanjian itu kan ada kesepakatan, ada musyawarah kan ada alternatif ketika orang tidak bisa maka ada misalnya sanksi namanya kan, ada dispensasinya apa? Dispensasinya ada seperti maktuangan, saja gitu. Sami kan, yang perwakilan kan, ya, gitu kan. Itu bagian sami kan. Ya, itu disebut dengan bahwa ketika kita menegakkan aturan, jangan saklek. Aturan itu kan dibuat bukan untuk menghukum orang, tapi aturan dibuat untuk mensejahterakan setiap orang. Udah saya udah mungkin tinggal kepada mana, tapi biasanya iya itu kan disebut dengan aturan. Tidak mungkin namanya itu. Maka tadi kan tidak rigid bahasa ilmu itu tidak rigid, tidak kaku. Itu terkait dengan
hablum minan insya. Maka ketika bicara hablum minan kan ada ilmunya. Hablum minan itu adalah pertama komunikasi, yang kedua interaksi, yang ketiga sosialisasi, yang keempat adaptasi, yang kelima pengendalian diri. Ilmu komunikasi. Jadi empat orang yang disebut hablum minan silaturahim teh kudu ngobrol, kudu nyari ibu dana sehat, mereka komunikasi. Itu udah zaman dulu, cici. Baut itu ya, tegangnya jadi ngobrol teh itu komunikasi. Itu ilmu. Tapi mah terus dia wataknya robah, watak itu dengan itu. Tapi watak antara sholatnya robah untuk sholat. Banyak. Aku pada KM dari mana? Kami yang pada KM wataknya karena masjidnya robah. Udah pernah watak. Nah, bisa orang teh watak teh rada susah ya. Saya ngobrol berupaya ngobrol karena kata ilmu ketika orang hablum minanas atau silaturahim ada unsurnya komunikasi ngobrol. Bahasa Kanjeng Nabi kan pasalin alaihi apabila bertemu salam. Assalamualaikum, sama orang pakai bahasa Sunda kan? Zaman sehat di mana? Di pasar lingis lah. Jika punya tawar gatra kan ya tersalios. Tapi kan saya itu disebut interaksi namanya. Interaksi itu adalah kita ada feedback dalam berkomunikasi sehingga orang lain memberikan komunikasi kepada kita respon dengan kebaikan yang lebih. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak, nuhun sanes waktos. Itu kan interaksi. Jadi tinggi udah. Nah, kamari oke taruh di bedana naon deh. Kayaknya interaksi tadi. Interaksi itu ya komunikasi positif. Itu maka dalam ilmu itu interaksi adalah hubungan seseorang di lingkungannya yang diawali dengan komunikasi dan pertukaran informasi. Itu ilmu. Innalika bisa bapak sehat itu komunikasi. Alhamdulillah itu informasi. Ibaratkan saya di kamari kemana wae itu pernah nyambi tetap di Ciwidey. Kayak aku yang abdi. Itu kan itu interaksi kan terlibat di Ciwidey. Kamari kemana ke masjid subuh ke tinggal. Yang kamari dia telepon anak itu informasi. Itu interaksi orang. Karena ada pertukaran informasi. Orang kada uning ada bahasa Nabi. Beribat alaihi mudillah. Aina masukihu illa bihabli minallah wa habli minan bakal bihi nanjalmi namun tahablu minallah dan hablu minan. Maka ya komunikasi terakhir itu sosialisasi. Ya sosialisasi itu saya harus bagian dari masyarakat. Sosialisasi namanya saya harus jadi bagian dari masyarakat RW 11. Saya harus jadi bagian dari Masjid Nurul Islam. Insya Allah. Sosialisasi adalah proses pemahaman terhadap nilai dan aturan yang berlaku di masyarakat. Sosialisasi namanya. Nah, orang saya memang tadi subhanallahnya memang tadi pengajian kita itu memang kan sebenarnya masuk unsuri hukumnya. Sehingga ilmu itu tidak ada oknum abad habib syukur ngalah duit unggul hanya militansi kepada ustaz. Kita kayaknya kadang-kadang jadi udah ilmu sebetulnya. Oh ternyata orang dan silaturahim, pemikiran ayam ngobrol, pemikiran interaksi, sosialisasi. Kemudian yang keempat harus ada yang sebetulnya adaptasi dengan lingkungan. Obrolannya si ibu makin karakternya orang kedami. Ulah penduduk insan itu adaptasi namanya. Tidak mungkin orang akan sama karakternya. Karena yang karakternya begini, karakternya itu adaptasi, penyesuaian diri terhadap lingkungan, penyesuaian diri terhadap bahasa agama. Wa faqadun nas bi kulli syai'in ma'adal ma'as. Kita senantiasa ingin bersama dengan masyarakat itu dalam segala urusan kecuali dalam kemaksiatan. Kan jelas itu ada dalilnya. Tidak ada dalilnya. Jadi penyesuaian lingkungan di Dima sok kayak rola, kayak labi mandi di Matara Ayah. Wayangnya kamu berukan di situ. Jadi disebutnya orang tersebut tidak mengerti ilmu silaturahmi. Oh iya,
di itu motor ayo, jika di itu. Gitu kan waktu keramanya. Jadi dia di Cina, di Nurul Islam, di RW 11. Ulah ngobrol ke di Nusane, jadi di supaya dia makir. Sampah ada di bayaran ada sakit, kamu baik dong iya. Bayarnya tong diobrol abi mau kamu di utara nanaon gitu. Jadi itu disebut adaptasi. Setelah adaptasi, terakhir ada pengendalian diri. Bahasa agama taksibun nafsi atau pengendalian diri. So hadis la sadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi ba'dukum ala ba'din wa qul ibadallah ikhwana kahadir tetangga ulah hasud ulah neangan kagorengan bahasa ayeuna ulah kepo bahasa ayeuna kepo dek gue kan ngomongkeun dari kamadi salim langsung tunduk kita disebut kepo wala kan bahasa hadis la tahan sadu ulah degi hadis ulah hasud, ulah tanah jasu, ulah reknean, kagorengan batu, kok baik. Mudah-mudahan manjina singengal sadar, katanya. Ulah ayo diobrol ke bisa antara sholat ayo, diobrol ke main sarapan, diobrol ke mungkin naik, buangkeun mudah-mudahan si ahli sholat. Amin ya Allah ya Rabbal. Kaurangna moal jadi nabihan, justru malah jadi kagorengan. La tanajasu wala tabaghadu ulah repiteangan kagorengan teh. Au goreng raos, gorengan raos kagorengan. Wala tadabaru ulah patukang-tukang. Orang tadabar kan jadi bujuran. Itu bahasa Nabi, Pak. Wala yabi ba'dukum ala bayi ba'din. Jangan Anda membeli barang yang sudah ditawar oleh orang lain. Itu kan hadis Nabi. Jelas Nabi mah mung tadi orangnya tadi kirang pemahamannya. Padahal bahasa sosial bahasa sudah Nabi. Itu silaturahim lamun jalmi gaduh nilai komunikasi, interaksi, sosialisasi, adaptasi dan pengenalan diri. Insya Allah berbahasa sepuh di mana baik hirup muariun. Bahasa sepuh bukan mual susah bagi biasa tempatkan di diri ibu terus di mana punya besar sudah bikin hidup ke kamar itu kan dihidupkan itu dan bagi kan komunikasi dari gitu cici kayak jalan ngelibat cici gue itu kan itu komunikasi kamu interaksi kan solusi maka berdasarkan dari orang yang mengerti tentang dirinya dan lingkungannya. Terus ibu itu dengan sibuk, kurang menuju dia akan sibuk kamu libatkan sing hampang diri. Sepenuhnya buruan anak sabar. Tadi tidak punya jiwa pahala. Masalah guru mah urusan Gusti. Dan nomor itu kan buruhannya baik bisa sanggup mah gitu. Ini bantuan ulang ke umuruhan Gusti Allah. Bisa jadi mungkin di buruhan sampai perak, sampai ser. Tapi kan Allah kan masih ada saya kan nilai itu terus hilang diri bilang aku peneman besar itu masih sama baik aja cici aja ada awal padahal di tetangga kayak si ibu tujuh capek tujuh sibuk batasan ibu artinya biasa kan bila bikin tujuh nganggur karena itu maksudnya kan orang mending ada awal itu kebanyakan negara begitu. Nilai pahlawan sudah tidak ada karena semuanya sudah ahli buru. Padahal setiap pekerjaan yang kita lakukan pasti diburuhan Gusti Allah. Itu sudah pasti Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Jin saja min midama kasaya Allah memburuhan 10 kasaya. Tak nalika kacaroge mah pangesekeun anjingan mana buruh kan dong gitu itu sesuatu ya Allah ya Allah kita yakin kejanjian buruhan anjir ya Allah kita mah Allah ibu bisa jadi buruhan anjang sehatnya alhamdulillah cara buruh rizki itu tidak hanya materi
bisa sehat dan ibu bina. Luar biasa itu. Wah susah kan ada orang yang rumahnya besar, genep 1000 meter bumi nanti, salah pangan bola, tapi kan tidak bahagia. Karena bahagia adalah milik Gusti Arsmeten. Nalika ibu saya keceroge, nalika ibu ridho ngalaksanakeun tadi tugas di bumi, sami bapak ge ngalaksanakeun pada belante ikhlas, insya Allah lapang itulah yang susah. Saya dibeli, saya meser ke apotek, pada meser lapangan. Makanya, hoyong lapang hati, meser ke apotek, makanya. Apotek dibuka di cadar, ditutup. Abi teh kan iya wae, udah wae. Hoyong tong udah kayak obat. Nah, kemana ya? Ikhlas, ridho, ihsan. Kita masuknya banyak pandangan. Agama mah lebih nih, abi gesami benar sehat ka abi gesami. Ihsan. Terus 110 kira-kira mudah-mudahan manfaat berputar kira langkungnya. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina Muhammad sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa fil malaa'il ana ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sahibil busra salatan tubashshiruna biha wa ahsana رمادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا بأسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Hatur punten kirang langkungna. Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.